Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely, felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i Dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i Dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am lygoden gewn ni. Ti'n cofio Cyw? Un prynhawn, roedd Bolgi yn gwneud bechdan gaws pan sylwodd bod y bara yn edrych yn rhyfedd. Mae 'na dwll yn y dorth fara 'ma, meddai Bolgi. Daeth Llew draw i weld y twll. Ti'n iawn, Bolgi, meddai, ac mae 'na dwll yn y caws hefyd. Roedd Llew yn iawn, roedd 'na dwll yn y dorth fara a'r caws. Pwy sy wedi bod yn gwneud tyllau yn y bwyd? holodd Bolgi. Sylwodd Llew fod 'na dwll yn yr afal a'r gacen hefyd, ac roedd llwybr o friwsion yn arwain i dwll bach yn y wal. O, na, meddai Llew, mae rhaid bod gennym ni lygoden! Daeth Cyw i mewn a chrafu ei phen. Hmm, allwn ni ddim cael llygoden yn dwyn ein bwyd ni, meddai Cyw. Byddai'n well i ni osod tun bisgedi tu allan i'r twll er mwyn i ni ddal y llygoden. Fyddwn ni ddim yn brifo'r llygoden, na fyddwn? holodd Bolgi'n boenus. O, na, meddai Cyw. Mi wnawn ni ddal y llygoden yn ddiogel ac wedyn ei rhyddhau hi yn y goedwig. Bydd digon o fwyd iddi fanno. Gosododd Cyw'r tun dal llygoden y tu allan i'r twll ac aeth pawb i'w gwlâu. Ond roedd Llew a Bolgi'n methu'n lân â chysgu. Roedd y ddau eisiau gwybod os oedd y llygoden wedi ei dal ai peidio. Yn sydyn, fe glywson nhw sŵn y tun bisgedi'n cau'n glep. Neidiodd Llew a Bolgi allan o'i gwlâu a rhedeg i lawr y grisiau. Roedd y tun wedi cau ac roedd sŵn gwich gwich yn dod ohono. Da ni wedi dal y llygoden! sibrydodd Llew. Beth am i ni edrych arni? meddai Bolgi. Dyma Llew yn rhoi'r tun ar y bwrdd ac yn agor y clawr. Yno, safai llygoden fach lwyd. Roedd golwg ofnus iawn arni. Gwych, gwych, meddai'r llygoden. Druan bach, meddai Llew. Beth am i ni roi tamed o gaws iddi? meddai Bolgi. Aeth Bolgi i'r oergell ac estyn tamaid o gaws. Daliodd y caws uwch ben y llygoden a'i ollwng i mewn i'r tun. Ond mi wnaeth y caws sŵn uchel wrth daro gwilod y tun, ac i'r llygoden fach, roedd o'n sŵn uchel iawn, iawn. Neidiodd y llygoden fel roced i'r awyr a glanio'n glewt ar lawr y gegin. Roedd Llew a Bolgi wedi dychryn. Gwych, gwych! meddai'r llygoden a rhedeg i ffwrdd. O, na! gwaeddodd Llew. Tyrd yn ôl! gwaeddodd Bolgi. Ond rhedodd y llygoden i ffwrdd yn gyflym. Rhedodd ddwywaith o amgylch y bwrdd, o dan y cadeiriau, a heibio'r popty, gyda Llew a Bolgi'n ceisio ei dilyn hi bob cam. Ond doedd gan Llew a Bolgi ddim gobaith i dal hi, ac fe ddiflannodd gan wichian yn ôl i'w thwll. Daeth Cyw i lawr y grisiau. Beth ydi'r holl sŵn 'ma? holodd yn gysglyd. Esboniodd Llew fod Bolgi ac yntau eisiau gweld y llygoden a bod hi wedi neidio allan o'r tun bisgedi a rhedeg i ffwrdd. Wel, roedd hynny'n beth gwirion iawn i wneud, meddai Cyw. Bydd yn rhaid i ni osod y tun eto a gobeithio gwnaiff y llygoden ddisgyn am yr un tric eto. Aeth Llew a Bolgi yn ôl i'w gwlâu, gan deimlo'n wirion iawn. Yn y bore, Diolch i'r drefn, roedd y llygoden wedi disgyn am yr un tric eto ac roedd hi'n ddiogel yn y tun. Aeth Bolgi, Llew a Cyw a'r tun yn syth allan i'r goedwig er mwyn rhyddhau'r llygoden. Hwyl fawr, lygoden fach, meddai Bolgi. Mwynha dy hun yn y goedwig, meddai Llew. Gwych, gwych, meddai'r llygoden. Fy' 'na ddim mwy o dyllau yn dy fwyd di rwan, Bolgi, chwarddodd Cyw. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw. Hwyl fawr, bawb.